Takulandirani ku Uthenga Wabwino ndi wokoma kuposa mmene tiganizira, mutu 4, Mzimu wa munthu. Limodzi mwa mafunso omwe akhala akusangalatsa munthu kuyambira kalekale ndi funso lakuti, Kodi munthu ndi chani? Kodi khalidwe lake lenileni ndi lotani? Inde, nzachionekere kuti munthu ndi wapamwamba kwambiri kuposa nyama zina zonse. Iye ali wokhoza kuganiza ndi kulingalira za mmene akumvera ndi mmene akumvera mumtima mwake, zimene zimamuika iye pa mlingo wapamwamba kwambiri kuposa cholengedwa china chilichonse padziko lapansi. Munthu amatha kuona thupi lake ndipo wapeza kuti m'mapangidwe ake sali wosiyana kwambiri ndi zamoyo zina. Ndipotu nyama zina zotukuka kwambiri zimafanana kwambiri ndi anthu. Komabe, ndi m'dera la malingaliro ake kuti kusiyana kwakukulu kukuonekera. Munthu ali ndi khalidwe, mphamvu, zimene sadziwa kwenikweni ndipo amavutika kuzifotokoza, koma zimene zimamupanga kukhala woposa nyama ina. Tonse timadziwa kuti tili ndi malingaliro ndi kuti timatha kugwira ntchito zomwe sitingathe kuzifotokoza mwachilengedwe. Ndi khalidwe limeneli la maganizo limene lazunguza munthu, koma nthawi imodzimodziyo lamupatsa mphamvu yolamulira dziko limene akukhala. Kodi khalidwe limene timatchula kuti maganizo ndi liti ndipo likuchokera kuti? Monga momwe ndikutha kukumbukira, ndinakulira ndi chikhulupiriro chakuti munthu ali ndi zigawo ziwiri, fumbi la dziko lapansi ndi mpweya wa moyo. Ndinasonya ku Genesis 2:7 monga maziko a chikhulupiriro chimenechi. Ndipo Yehova Mulungu anaumba munthu ndi dothi lapansi, nauzira mpweya wa moyo m'mphuno mwake, ndipo munthu anakhala wamoyo. Genesis 2:7. Lingaliro limeneli linali lomveka. Zinali zosavuta kufotokoza zimene zinachitika. Pamene munthu analengedwa, choyamba panali mtembo wopanda moyo womwe uli pamenepo, wopangidwa kuchokera ku fumbi. Kenako Mulungu anapumira munthu, ndipo munthu atayamba kupuma anakhala wamoyo. Choncho ndinazindikira kuti munthu ndi dothi limene limapuma. Mwina si anthu ena onse amene anaphunzitsidwa mwa njira imeneyi, koma m'mikhalidwe yachipembedzo imene ndinakuliramo, umu ndi mmene zinaphunzitsidwira. Nthawi zonse tinkaona kuti n'kofunika kuti anthu amvetse zimenezi. Nditatembenuka ndili ndi zaka 22, ndinapeza funso limene sindinalipeze. Funso linali lakuti, Ngati ndiyenera kufa, kodi ndikanakhala ineyo amene ndinaukitsidwa? Ndikafa, zinali zoonekeratu kuti thupi langa likabwereranso ku mamolekyu omwe linachokera. Ndiye ngati zonse zimene ine ndinali zinali m'dothi lopuma, kodi Mulungu akanabwezera bwanji munthu ameneyo pa chiukiriro? Kodi akanasonkhanitsanso mamolekyu ndi maatomu omwe anapanga thupi langa kuti andiukitse? Ndinazindikira kuti yankho liyenera kukhala ayi. Maselo omwe amapanga matupi athu amasinthidwa chaka chilichonse. Thupi lomwe ndili nalo tsopano silinapangidwe ndi tinthu ting'onoting'ono ta ma atomiki tomwe tinapangidwa zaka makumi zapitazo. M'chenicheni, m'nthawi ya moyo wa munthu, zinthu zambiri zimene kwenikweni zimapanga thupi lake zimasinthidwa kangapo. Ndi zothekanso kuti zomwe zimapanga munthu mmodzi masiku ano potengera mamolekyu ndi maatomu enieni, mwina zinali mbali ya thupi la munthu wina nthawi ina m'mbuyomu. Ndiye funso lomwe lidakhazikika m'mutu mwanga komanso lomwe limandivutitsa nthawi zonse linali loti, Chimapangitsa ine n'chiyani? Ndinafunsa mafunso kwa anthu amene ndinaganiza kuti ayenera kuwadziwa, koma anandiuza kuti Mulungu ali ndi mphamvu ya kuukitsa munthu wofanana ndendende ndi iwe. Ena anandiuza kuti sikuyenera kuti udziwe mmene zimachitikira. Mulungu ndi wokhoza kuchita ndipo ndizo zonse zomwe muyenera kuzidetsa nkhawa. Yankho ilinso silinandikhutiritse. Sindinakhulupirire kuti kunali kulakwa kufuna kumvetsa. Chotero ndithudi ndinayamba kuphunzira mosamalitsa. Ndipo ndinasangalala pamene ndinapeza kuti Baibulo linali ndi yankho lomveka bwino la funso langa. Limaphunzitsa momvekera bwino kuti Munthu sali chabe thupi lopuma. Ndinazindikira kuti palinso gawo mwa munthu lotchedwa mzimu ndipo kuti gawo ili ndi gawo lovuta la munthu. Pamene Baibulo limanena kuti Mulungu anauzira mwa munthu mpweya wa moyo, silimangonena za mphepo kapena mpweya. Dothi limene likupuma pali zambiri kwa ife kuposa izo. Liwu lotembenuzidwa mpweya pa Genesis 2:7 ndi liwu la Chiheberi neshama ndipo lingatembenuzidwe njira zosiyanasiyana. Mawu omwewo ali ndi matanthauzo angapo. Malinga ndi dictionary ya Chiheberi ya Strong, ena a matanthauzo ndiwo mphepo, mpweya, mzimu, moyo. Choncho mawuwa angamasulidwenso kuti mzimu. Kungakhale kolondola kuwerenga vesi lotere: Mulungu anauzira m'mphuno mwake mzimu wa moyo. Ndikukhulupirira kuti ili ndi tanthauzo lenileni la ndimeyi. Mulungu sanali kutiuza kuti munthu monga dothi anayamba kupuma. Ayi, amatiuza kuti anayika maganizo kapena mzimu mwa munthu, mbali ya mkati ya munthu, mbali ya mkati ya umunthu wake, imene inali ndi mbali yofunikira kwambiri ya mpangidwe wake. Apanso mu Chipangano Chatsopano timapeza choonadi chomwecho. Tiyenera tione mavesi ena ochepa amene amasindika momveka bwino chiphunzitsochi. Yakobo 2:26 akuti, Pakuti monga thupi lopanda mzimu lili lakufa, choteronso chikhulupiriro chopanda ntchito chili chakufa. Yakobo 2:26. Pamenepo akuti thupi lopanda mzimu ndi lakufa. Liwu la Chigiriki lakuti pneuma, lomwe limatembenuzidwa kukhala mzimu, linatembenuzidwanso ngati mpweya ndi mzimu. M'busa wina anandiuza kuti m'Baibulo mulibe malo amene amanena kuti munthu ali ndi mbali ziwiri. Pamene Baibulo limanena za mzimu wa munthu, limatanthauza mpweya wokha. N'zoonekeratu kuti mtumikiyu sankadziwa mavesi otsatirawa. Lemba la Mlaliki 12:7 limati, Kenako fumbi lidzabwerera ku nthaka monga linalili, ndipo mzimu udzabwerera kwa Mulungu amene anaupereka. Mlaliki 12:7. Vesi limeneli likufotokoza zimene zimachitika munthu akafa ndipo likufotokoza mbali ziwiri za munthuyo. Kuli mbali kuli fumbi ndi mzimu. Fumbi limabwerera ku nthaka. Koma n'chiyani chimachitikira mzimu? Iwo umabwerera kwa Mulungu. Kodi izi zikungonena za mpweya umene timapuma? Kodi uku ndiko kunena kuti munthu akafa mpweya umene anali kupuma umapita kwa Mulungu? Izi n'zimene anthu ena amakhulupirira, koma pali umboni wochuluka kwa Mulungu. Koma pali umboni wochuluka wa m'Baibulo umene umanena mosiyana. 1 Akorinto chaputala 5 akuti, Pakuti inetu monga kulibe m'thupi, koma ndilipo mu mzimu, ndaweruza kale monga ngati ndilipo, za iye amene adachita choterocho, m'dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, pamene mwasonkhanitsidwa pamodzi ndi ine, mzimu ndi mphamvu ya Ambuye wathu Yesu Khristu, kupereka munthu woteroyo kwa Satana, kuti thupi lionongedwe, kuti mzimuwo ukapulumutsidwe m'tsiku la Ambuye Yesu. 1 Akorinto 5:3-5. Mu mpingo wa ku Korinto munali mwamuna wina amene anatenga mkazi wa atate wake, ndipo Paulo anakhumudwa nazo kwambiri. Apa anali kulangiza mpingo zomwe angachite pa nkhaniyi, ndipo izi ndi zomwe akunena. Katatu amalankhula za mzimu, ndipo palibe nthawi iliyonse yomwe angakhale akunena za mpweya wotuluka m'mphuno. Choyamba amati, Ine kulibe m'thupi langa, koma ndilipo mu mzimu. Kenako akuti, Mukasonkhana pamodzi mzimu wanga udzakhala pamodzi ndi inu. Sakunena za mpweya. Pomalizira akuti, Perekani munthu uyu kwa Satana kuti thupi lake liwonongeke, kuti mzimu wake upulumutsidwe pa tsiku la Ambuye. Pali china chake chotchedwa mzimu, ndipo mwina sitingathe kufotokoza chimenecho. Ndipo mwina sitingathe kufotokoza chimene iwo uli, koma Baibulo limanena kuti ulipo, ndi gawo la mapangidwe a munthu aliyense. Paulo ananena kuti ngakhale thupi likhoza kuwonongedwa, mzimu ukhoza kupulumutsidwa. Taonani mawu otsiriza a Yesu pamene anali kufa pa mtanda. Ndimo nthawi anafuula ndi liwu lalikulu nati, Atate, m'manja mwanu ndipereka mzimu wanga. Luka 23:46. Iye samadera nkhawa za thupi lake, koma za mzimu wake. Zilibe kanthu, mofananamo pamene Stefano anali kufa, mawu ake omaliza anali, Ambuye Yesu, Landirani mzimu wanga. Machitidwe 7 vesi 59. Iye sanali kunena kuti, Tengani mpweya umene ndikupuma. Panali gawo lina lomwe linali mwini wake weniweni ndipo anali kupempha Khristu kuti amusunge. Aliyense wa ife akabadwa amakhala ndi thupi komanso timakhala ndi luso lomwe limatithandiza kuganiza ndi kuphunzira. Timabadwa ndi maganizo ndipo pamene tikukula timayamba kukhala ndi khalidwe. Kodi izi zikukhudzana ndi matupi amene tili nawo okha kapena ndi zina zambiri? Mwana aliyense akabadwa amayamba kuchita zinthu mwa njira ina yake ndipo sizimakhudza kokha matupi amene tili nawo. Ngakhale mapasa ofanana amakhala ndi umunthu wosiyana. Pali china choposa thupi, nthawi zina timachitcha maganizo, nthawi zina timachitcha mzimu, koma tonse timadziwa kuti matupi awa si athu enieni. Zaka zambiri zapitazo ndinawerenga fanizo lomwe linaperekera lingaliro loyenera la ubale wa mzimu ndi thupi. Ife tonse tikudziwa chomwe chojambulira tepi chili. Zimafunika zigawo ziwiri kuti zigwire ntchito. Chimodzi mwa izo ndi chojambulira chokha ndipo chinacho ndi kaseti. Kumayambiriro kwa ulaliki tingaike kaseti yopanda kanthu mkati mwa chojambulira ndi kudina batani la rekodi. Kenako idzayamba kujambula mawu aliwonse omwe angapangidwe. Kumapeto kwa pulogalamu tingachotse kasetiyo ndipo tingatenge chojambuliracho ndi kuchikwirira pansi mamita 6. Koma malinga ngati tili ndi kasetiyo, mawu aliwonse opangidwa mkati mwa ulalikiyo, mawu aliwonse opangidwa mkati mwa ulaliki amasungidwa, ndipo tsiku lina ngati titenga kaseti imodzimodziyo ndi kuyika mu chojambulira chosiyanasiyana, chinthu chenichenicho chidzayambanso. Izi zikusonyeza mgwirizano pakati pa thupi la munthu ndi mzimu. Mzimu tingauyerekeze ndi kaseti, pamene thupi lingayerekezedwe ndi makina ojambulira. Kodi kaseti ingagwire ntchito popanda chojambulira? Popanda chojambulira sichingagwire ntchito, koma mukachiyikanso mu chojambulira, nthawi yomweyo zomwe zidajambulidwa zimakhala zamoyo. Ngati mwalekanitsa kachiwiri, onse awiri ndi akufa. Chimodzi sichingagwire ntchito popanda chinzake. Choncho nthawi ya moyo wathu, umunthu wathu wonse ndi khalidwe lathu zimalembedwa pa mizimu yathu. Chilichonse chimene chimapangisa munthu kukhala munthu wapadera chimayikidwa pa mzimu wake. Akamwalira, thupi limabwerera ku nthaka kumene linachokera, koma mzimu, womwe ndi gawo lofunika kwambiri la munthu, umasungidwa mkhalidwe wosazindikira. Mulungu amasunga mzimu umenewo mpaka nthawi ya chiukiriro, pamene Mulungu azabweretsa mzimu umenewo kukhala thupi latsopano. Munthuyo amabwerera ku moyo ndi umunthu weniweni, khalidwe, kukumbukira ndi zina zotero, ngakhale kuti thupi lake lidzakhala losiyana. Sindinaonepo mzimu, sindikudziwa kuti mzimu wanga ndi chani, koma Baibulo limanena kuti ulipo, ndipo kumvetsa kwanga kumandiwuza kuti ndi zomveka. Nzoona kuti munthu akafa, mzimu wake sungathe kuyendayenda kapena kuwuluka nkuopseza anthu monga mmene ena amaganizira. Zimafunika thupi kuti zigwire ntchito, koma tsiku lina Mulungu adzayika mu thupi latsopano. Kwa olungama lidzakhala thupi labwino koposa, koma ndi umunthu womwewo umene udzaonekenso. Kudzakhala munthu yemweyo amene abwerera, osati munthu wofanana ndendende ndi iye. Tsopano ili ndilo mpangidwe wa munthu wolongosoledwa mwachidule, ndipo pamene tili ndi chidziwitso ichi, tingayambe kuzindikira chimene mavuto athu alidi ndipo tingayambe kumvetsetsa mmene ayenera kuchitidwira. Timayamba kumvetsetsa kuti vuto lathu lenileni silili mkhalidwe wa thupi lathu, koma mkhalidwe wa mizimu yathu kapena malingaliro athu. Mzimu ndi umene umalamulira thupi ndi kudziulula lokha kupyolera mu thupi. Ngati vuto la uchimo liyenera kuthetsedwa, liyenera kuthetsedwa pa mlingo wa uzimu. Tingasinthe maonekedwe a matupi athu, masitayilo a tsitsi kapena kukongoletsa nkhope zathu. Tikhoza kuvala minofu ponyamula zolemera. Tikhoza kuzikonza tokha, koma zoona zake nzakuti nzochepa kwambiri zimene tingachite kuti tisinthe mzimu umene timabadwa nawo. Ngati timvetsetsa izi, pachiyambi penipeni, ndiye kuti tidzazindikira kuti kusintha kwina kulikonse mu mzimu yathu kuyenera kukhala ntchito ya Mulungu ndipo si chinthu chomwe munthu angakwaniritse. Kumvetsetsa mfundo imeneyi nkofunika kwambiri. Sikuti kumangotipatsa maziko oyambira kumene tingayambe kumvetsa bwino kwambiri makhalidwe a Mulungu, komanso zimatithandiza kumvetsa chimene chili vuto lathu.